Hej! Dziś mam dla Was taką propozycję na makijaż świąteczny. Tak, myślę, że to jest bardzo świąteczny makijaż, a świadczą o tym szczególnie czerwone usta, których ja sobie nie wyobrażam, że miałabym mieć jakiś inny kolor ust, jeżeli chodzi o święta. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobiłam ten makijaż, to zapraszam Was do oglądania dalszej części filmiku, a ja Wam tylko pokażę, jak świątecznie się dziś uczesałam. Po prostu ta kokardyczka jest tak piękna, dostałam ją kiedyś od swojej siostry. W każdym razie, jeżeli jesteście ciekawi, jak taki makijaż wykonać, to zapraszam. To kochani, zaczynamy, więc przede wszystkim chciałabym Wam powiedzieć, co nałożyłam już na swoją twarz, bo jak możecie zobaczyć, trochę tych rzeczy już na sobie mam. A więc na początek oczywiście kładłam swój krem, tym razem użyłam Alantanu Dermaline i to jest ta wersja różowa. Pod oczy wzięłam sobie krem Doupy, ten 30+, ale wiecie, nie sugerujcie się tymi 30+, 40+. Na ustach nałożyłam swojego cudownego EOS-a, którego dostałam od mojej siostry i to jest ta wersja różowa, truskawkowa. Następnie podkład. Podkład to jest standardowo ostatnio u mnie Rimmel Lasting Finish, ten 25 godzin. On, powiem Wam szczerze, że po jakimś czasie ślicznie dopasowuje się do buzi i naprawdę bardzo ładnie wygląda jak na podkład drogeryjny, to jest naprawdę super. Później korektory. Korektor na niedoskonałości to jest standardowo Kobo, ten numer 102 i to jest ten Modeling Illuminator. Ale dzisiaj pod oczy położyłam sobie korektor troszeczkę inny niż zawsze, bo zawsze kładę Kobo 101, a dzisiaj użyłam MAC'a Pro Longweara i to jest MAC Pro Longwear w odcieniu NC15 z tego co pamiętam, tak, to jest NC15 i użyłam, wiecie, taką małą pompeczkę i nałożyłam go też na brodę i na czoło. Następnymi rzeczami, jakie użyłam, to był puder z PAS, standardowo ryżowy, bronzer z Kobo. To już jest tak znana u mnie postać. Oczywiście 311 Nubian Desert. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to dziś użyłam Lovely i to jest ten rozświetlacz do twarzy o chłodnym odcieniu. Tak on wygląda. Jeżeli chodzi o róż, to jest mój Narsik. Narsik w odcieniu Super Orgasm i on wygląda mniej więcej tak. Co do brwi, to użyłam kredki standardowe od tej z Golden Rose z grzebyczkiem. I na to oczywiście mój Catrice Eyebrow Filler, czyli ten tusz, który ma Wam brwi trzymać w miejscu. I jeżeli chodzi o twarz, to by było tyle, a teraz przechodzimy do oczu. I na oczy nałożyłam na razie tylko bazę, to moją bazą dzisiaj jest MAC Paint Pot w odcieniu Soft Ochre, czyli ten taki najbardziej zbliżony do odcieniu naszej skóry. I jeżeli chodzi o to, co nałożyłam na siebie do tej pory, to by było na tyle. A teraz przechodzimy do makijażu oka. A więc pierwsze co zrobię, to całą powiekę pokryję sobie cieniem z My Secret. To jest odcień 505 i to jest ten odcień matowy. I pokryję go pędzelkiem z Oliwy 232, czyli takim płaskim pędzelkiem, zwykłym płaskim pędzelkiem. I pokryję nim sobie całą powiekę. Tak, żeby jeszcze przygruntować tego Paint Pota. Następnie nie zmieniam sobie pędzelka, mam cały czas ten sam. Biorę sobie paletkę Sleeka i to jest Sleek Nude, czyli Au Naturel Collection i biorę sobie ten najjaśniejszy, on jest w sumie biały. To jest biały cień i biały cień nakładam sobie w wewnętrznym kąciku oka. Przy okazji rozcieram go sobie do środkowej części powieki, ale tylko dlatego, żeby po prostu to przejście było takie ładne, żeby ten cień się tak nie odcinał. Nakładam go sobie też w dolnej części wewnętrznego kącika, żeby po prostu go rozświetlić. Jeżeli chodzi o biały cień, to by było na tyle. Następną rzeczą, jaką sobie zrobimy, to weźmiemy kolejną paletkę i to jest kolejna paletka Sleeka. I to jest kolekcja. To jest paletka Sunset. Paletka Sunset wygląda mniej więcej tak. I biorę sobie ten żółciutki cień i nakładam go odrobinę dalej niż ten biały cień, ale też w wewnętrznym kąciku.
One, jak widzicie, nie są jakieś takie bardzo mocno napigmentowane, więc z tym akurat nie trzeba się bać, bo te jasne odcienie Slicka są dość jasne i nie będzie ich jakoś szalenie widać na powiece, więc z tym nie trzeba się martwić i można sobie tego cienia po prostu troszeczkę więcej na pędzel nabrać. Tak, i to będzie wyglądało mniej więcej tak. Mamy ładne migotanie, powieki i zmieniam sobie pędzelek. Biorę pędzelek, też mam tutaj Zoive 235, on jest taki skośny, ale to już jakim będzie Wam pędzelkiem wygodniej, takim sobie te cienie nałożycie. Biorę kolejny cień i tym razem biorę ten cień tutaj, o, tak, to jest ten cień. I nakładam go sobie jeszcze dalej, kierując się w zewnętrzny kącik. I staram się to zrobić przy okazji tak, żeby te cienie ładnie połączyć. Potem biorę ten kolejny cień, jeszcze bardziej czerwony i jeszcze bardziej ciemny i nakładam go sobie w zewnętrznym kąciku. I też staram się go tak nałożyć, żeby ładnie mi się przechodziły te cienie. Potem wracam do tego pędzelka mojego 232 i leciutko sobie wszystko łączę, tylko wklepuję tak jakby te cienie. I wracam do wcześniejszego. I ja tutaj widzę, że mam troszeczkę za mało tego pośredniego cienia, więc po prostu do niego wracam i dokładam. To samo robię z tym jeszcze ciemniejszym cieniem. I to wygląda mniej więcej tak. I teraz przechodzę sobie do kolejnego pędzelka, mojego ukochanego. Jeżeli oglądacie moje filmiki, to wiecie, że 228 to jest po prostu... To jest mój ulubieniec, jeżeli chodzi o pędzle Zoive i o jakiekolwiek pędzle. I wracam sobie do paletki Au Naturel i mam tutaj taki piękny czekoladowy cień, ten ostatni. Nakładam go sobie troszeczkę na pędzelek. Obstrzypuję, zawsze obstrzypuję pędzle, żeby tych cieni nie było za dużo na pędzlu. I nakładam go w załamanie powieki. Blenduję go sobie tak przy okazji, żeby wyszedł mi troszeczkę wyżej, żeby po prostu było go widać. I blenduję do tego momentu, aż efekt będzie mnie zadowalał. Następnie biorę sobie też jakiś puchaty pędzelek, ja tutaj mam akurat jakiś pędzelek z Allegro. Wracam do tego białego cienia z tej samej paletki. I rozcieram sobie ten cień. I ponownie biorę ten pędzelek, mój ukochany, puchaty, i nie dokładając już żadnego cienia, po prostu sobie to blenduję. Jeżeli chodzi o dolną powiekę, to też będziemy używać dwóch paletek i to również będzie Au Naturel i Sunset.
Więc biorę sobie najpierw paletkę Au Naturel i ten tutaj taki dość ciemny cień, też taki czekoladowy, i nakładam go sobie od zewnętrznego kącika oka do wewnętrznego. Ja mam tutaj pędzelek z Oliwy 231, taki. Staram go sobie też tak ładnie rozetrzeć, żeby to nie była jedna kreska. Ale żeby nie było tak szaro-buro i ponuro, trzeba dodać trochę błysku, jak to na święta przystało. Więc wracamy sobie do paletki Sunset. Ja mam tutaj taki iskrzący się cień i nakładam go sobie w wewnętrznym kąciku. Aha, i mam do tego pędzelek 230, żeby był po prostu troszeczkę mniejszy, żeby ten cień trzymał mi się konkretnie w wewnętrznym kąciku, żeby mi gdzieś tam zbyt nisko nie spadał. I łączę te dwa cienie. I jeżeli widzę, że na przykład mam tutaj nie roztarty tak cień, jakbym chciała, to po prostu wracam do tego pędzelka 231 i rozcieram je jeszcze bardziej. A następnie będziemy nakładać eyeliner. Jak mogliście zobaczyć, rysowanie kreski eyelinerem to jest całkiem trudna sprawa. Ja do swojego makijażu użyłam eyelinera z tego z Vivo, wodoodpornego. Najzwyklejszego, najlepszego, mam go już od roku, nic się z nim nie dzieje, więc jest super. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że jeżeli widzieliście te momenty, kiedy tam sobie skubałam rzęsy, to chodzi o to, że ostatnio, od 2 tygodni chyba, używam odżywki For Long Lashes i po prostu mam już tak długie i tak wywinięte rzęsy, że co chwilę jak tylko maluję sobie eyeliner, kreseczką eyelinerem, to po prostu one mi się całe brudzą w tym eyelinerze, a oczywiście nie chcę, żeby ten eyeliner mi zasypał, bo później te rzęsy będą wyglądały tragicznie i będą wyglądały, jakbym miała ich 3 na krzyż, także później moje palce wyglądają mniej więcej tak po takich akcjach. Ale teraz przejdźmy do tuszu do rzęs i ja mam tusz do rzęs Douglasa. Nie jest jakiś super ekstra, ale to jest ten Endless Lashes Mascara. Chyba o nim Wam zresztą mówiłam. Ma taką fajną, śmieszną szczotę. Szału nie ma, ale wiecie. Testujemy. Testuję ostatnio wszystkie tusze, jakie mi się udało zebrać. I tuszuję sobie rzęsy. Jeżeli macie dobry tusz do rzęs, to tak naprawdę on Wam wystarczy. Nie będziecie musieli robić tego, co ja zrobię za chwilę po wytuszowaniu rzęs, czyli doklejeniu sztucznych.
ale no ten efekt, który ja mam, ja uzyskuję dzięki tej maskarze, po prostu mnie nie satysfakcjonuje. I rzeczywiście po tej odżywce nie wyużywałam jej 2 tygodnie, a rzęsy są, wow, dość długie. I ja oczywiście nie wiem jak Wy, ja nie czekam na to, aż mi ten tusz zaschnie, jeżeli mi się gdzieś odbije. Więc po prostu wycieram sobie rączki i paluchami go sobie ściągam z oka. I ogólnie z skóry, gdzie by mi się tam nie odbił. I przechodzę do dolnych rzęs. Na dolnych rzęs odżywki nie używam, zresztą było tam napisane nie używać do dolnych rzęs, więc nie używam. Ale one i tak jakoś tak, nie wiem, ładniej wyglądają. Albo to mi się tak wydaje. Tak, w każdym razie to jest efekt z samym tuszem i zaraz będziemy dokleić rzęsy. Jeśli chodzi o rzęsy, to ja dziś użyję sobie 110 z Ardell. To są takie bardzo ładne rzęski. Nie one się jakoś super nie rzucają w oczy, ale jednak zmienia się cały ten makijaż, jak dokleimy te rzęsy. To są 110 i do tego mam oczywiście mój Ardell Lash Grip i ja sobie robię tak, że wyciskam go sobie trochę na rękę. A zapomniałam Wam powiedzieć, że to jest w ogóle podwójne opakowanie, jak widać. Także wiecie, ekonomia. Zamówiłam je na Zebrze, tak mi się wydaje, i po prostu wyszło mega tanio, więc stwierdziłam, że wezmę od razu tą podwójną paczuszkę, bo one pojedynczo kosztowały właściwie tyle samo, co ja bym zapłaciła za tą podwójną. I biorę sobie rzęski i maczam w klej. Tak, już Wam mówiłam, że to jest to moje trudniejsze oko. To lewe oko tak mi źle idzie, jeżeli chodzi o klejenie rzęs. Ale dobra, damy radę. I kiedy już mam tak ładnie cały paseczek zaklejony, to ja zazwyczaj biorę sobie lusterko, paluchy na środek rzęsy, z sztucznej rzęsy i staram się go tak sobie ułożyć, żeby, żeby ten mój środek powędrował na środek mojej powieki. Jak tu się posługiwać? I kiedy już sobie rzęsy usadowię, to przytrzymuję je sobie chwilkę, tak żeby się klej związał z ciałem, ze skórą. Odczepuję dosłownie chwilę i łapię za mój pędzelek 322, to jest taki ścięty pędzelek. Biorę sobie ciemny cień jakiś, z jakiejkolwiek paletki, byleby był najlepiej czarny. I przykrywam sobie te miejsca, gdzie widać klej.
gdziekolwiek widzę jakieś prześwity, to po prostu ten czarny cień sobie nakładam. No. I jeżeli chodzi o pomadkę, to nie wiem jak Wy, ja sobie nie wyobrażam sobie świąt bez czerwieni, więc dziś będzie czerwień. Oczywiście jeżeli chodzi o Wigilię czy coś takiego, to raczej starałabym się postawić na coś bardziej neutralnego, no ale jeżeli mówimy o jakimś pierwszym czy drugim dniu świąt, no to ja oczywiście biorę swojego maka. Mój mak jest w odcieniu Retro Matte. To są pomadki Retro Matte w odcieniu Rubiu. Rubiu to jest przepiękna pomadeczka matowa. I powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o jej nakładanie, to myślałam, że będzie troszeczkę lepiej, a z nią różnie bywa. No ale do dzieła. I to by było na tyle. Tak wygląda moja propozycja na makijaż świąteczny. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli Wam się spodobało, to kciuki w górę. Jeżeli macie ochotę na to, żebym pokazała Wam jakiś makijaż sylwestrowy, to oczywiście piszcie to w komentarzach. A ja Was już żegnam. Trzymajcie się, hej!